Vah ne yanıyor be. Film mi çekiyorsun? Evet. Ben daha uzaktan. Yok birlikte. Geri çık. Hakikisi de gelir. İlgili sahtekarlar. Bir çık geri. Seni çekiliyor. Izgaraya ateş olsun da. Allah, oh yere gitti bak. O işte. Önemli. Hem orada yanıyor mu orada? Tamam. Yani ne yapacaksın spor var şu müzeye bak ya. Tabii. Kafa dinlemeye geliyoruz. Valla hazırlayalım, sofrayı hazırlayalım. Patates salatını yapmaya başlıyor. Patates salatası diye. O kar yağışı başladı. Lapa lapa yağıyor. Görme. Bıktık kar yağışından. Of acayip sıcak geliyor yukarıdan. Burası kaç derece oldu onu merak ediyorum. Vallahi daha 12 derece oldu abi.